say this thing dey happen in Afghanistan, e dey happen for, what do you call it, in other countries wey we get terrorists. The thing don enter here o. And e don enter. And e be like say the government wey dey on top dey also be part of the thing wey dey happen to us, because they no dey talk. And I keep saying, say, look, if government e show say e get power to stop Igboho and stop Nnamdi Kanu, why government no get power to stop bandits wey dem dey say dem dey kill us here? And dem dey call them say unknown gunmen. But me, from Benue State, I know na Fulani people dey come kill us. And our current leaders wey dey for Aso Rock, for presidency, dey get hand into it. In fact, no be me talk am. Even the Fulani bandits, they no dey like make dem dey call them say dem be Fulani. They should just be calling them bandits. But they are Fulani people, and they don come and go and talk say, look, if na this government bring them in 2015, say make dem come help them do election. After election, they don abandon them. So dem dey look for money wey dem go chop. So the thing no be say na the thing wey anybody go hide say e no dey see. They are part of it. This government never come out to deny say na lie. We no do that kind of a thing. Na me talk am first. You no hear Obasanjo? You no hear am? Even Sultan of Sokoto wey be Fulani man, he say, look, every seven or eight so-called bandits wey dem dey call, the people wey dey carry gun go kill people and kidnap people, he say seven or eight of them na Fulani people. Na me talk am first. You no hear the thing wey Commodore Kunle say some few days ago? Now, no be me first talk am now. That is what is happening. This president and Fulani people don talk say, look, they bin wan carry this country, make it become their own. Make dem dey call am say, dey Fulani too. Na dem get Nigeria. You get any proof, any reasonable proof, I mean, for this thing? Which proof you want men to prove again now? When Mr. President no dey talk about why you no make Fulani, ban Fulani terror people, or brand them say dem be terrorists, but he can brand IPOB say dem be terrorists. He can stop Igboho from the southwest. Why he no do the same thing wey he dey do? Na my evidence be that. The president na is part of the thing. He dey do the thing. He sabi the thing. Why president dey only give appointment to Fulani people? Ah, Tiv people no go education, no get qualification. Eh? Other people no get this thing. And Hausa people, some people wey be prominent Hausa, they don tell me say, look, my brother, this thing wey you dey do, you're fighting for us too. Because in 1800, these people came and they come carry our country. Na him we don become slaves. So and whatever they do, there nothing dey like Hausa Fulani in Nigeria. Because they don carry us, we don become their slaves. Na him dey talk like that. So president, he sabi the thing wey he dey do o. He don come to execute the thing wey Uthman Dan Fodio want to do in 1800. But honestly, I tell you, there are good Fulani men, like I say, Sultan of Sokoto, and some people wey get sense and they want say make this country be together. Well, they are saying the truth. They are working the truth. But this president no wan make that thing happen. When I talk now, they will come to blackmail me and say they intimidate me. You hear say channel wey for long time I no talk there o. But that day, they just call me and na him I go talk. Na him they go catch them. Say they go deal with them. Haba. This is not the first time wey we don have Fulani president o. We have Shehu Shagari. Great man wey don do well for this country. Everybody he considered as na him get am for this country. And he work with us. very well. But if you check again, Yar'Adua came. Na Yar'Adua bring peace for Niger Delta now. And the thing work now. And you remember, in 2012 or so, 2013 or thereabout, when my government, I be minister that time now, and we say we go negotiate with, we don tell Goodluck say make he try negotiate with Boko Haram. When we call them to negotiate, they say no, na Buhari go be their coordinator. That time, Buhari never be president o. And I don talk you, there is organization here, they call them Miyetti Allah. Miyetti Allah, na dem dey do terrorism, na dem dey sponsor, na dem dey get money from government. Their chairman, na police dey guide am. For this Abuja o, e dey Abuja here. And they don take responsibility say na dem kill people in Benue State, na dem kill people in other parts of country. And nobody dey talk about them. I don write personally to president say make he arrest these people, question them that the thing wey dem dey do no good. Maybe as if they catch them, prosecute them, everybody go also fear. They no fit dey am. Another one be say FUNAM, Fulani Nationality Movement. Na dem attempted to assassinate me o. They wanted to kill me. Na only God help me that day. I tell you, these people say Nigeria na the only country wey belongs to them. They don write am. I have document to show this. I don send am to president. I don send am to police. I don send am to DSS. These people say, look, nothing go stop them because they wanted this revolution in 1800 and they could not achieve it by Othman Dan Fodio. But now they must take over. That they have the money, they have the power, they have the weapons, and they have everything. So this time they must take over. And they promise that we in Benue State, dem go kill us, dem go rape our women, dem go deal with us, dem go finish us because they have all the power. Because dem go take over this country, na their own country wey Allah don give them. And so all these things, the presidency, they have this thing wey they talk, and it's in writing. I don give them. The press handler of Mr. President, the man na lie lie dey talk now. I think na him dey for give am name say na Lai Mohammed. Make e dey lie waka anyhow. Because the thing be say everything wey e talk there, e no get ground. E dey barefooted. It has nothing to hold say you go say e don get substance. That man say I don comot for, waka comot from one party and enter another one and enter another one. But how about the president himself? President, I know him. He bin enter ANPP. President comot there, go join another party, CPC. But na four parties wey president enter, wey e come stay for APC now, no. So how you go say you go call kettle that is black? Eh? How, what do you put it? Dem go say charcoal go call kettle say e dey black. How can you think about that? You no see the thing wey the man talk. He say Ebonyi, they don give am 6 billion. The governor there don deny say he no get any 6 billion. So that man, I suspect say he dey on something wey we no sabi. That is why he dey talk anyhow, because the man no get anything to talk about what I say. I say make dem come address the thing wey I talk for Channel Television. They no fit talk am. Na to go look for all those excuse dey talk anyhow. All the cattle in Nigeria, they are less than 20 million. But in India, there are over 300 million cattle, but then they ranch them. In Brazil, over 260 million, they do ranching. In America, over 100 million, then they ranch them. In, what do you call it, in Argentina, over 100 million. In China, over 100 million. Then they ranch the thing, and no problem. You don hear say people dey fight, dey call names, say na farmer and herder? It's all lies. There is no problem like that. They wan take over the land. The people wey dey come kill us for Benue State today, No be say dem dey bring cattle again o. Na militia, na AK-47 be their cattle. Na him dey carry come dey kill us and still dey deceive us here. Na the same thing dey happen for Plateau State. Na the same thing dey happen for Kaduna. The same thing dey happen for Zamfara, because na Hausa people dey original owners of that land. The same thing na him dey happen for Katsina. Na Hausa people dey there. Now Fulani wants to take over. And this presidency, na him dey support them, make dem do that kind thing. Because I think e don enter into agreement with them, say as he become president, he go help them make dem achieve the thing. Because everywhere, go to Ghana now, Central African Republic, and other parts of Africa, they don drive Fulani comot. So they say they must take over Nigeria. So it's the same thing. The thing wey FUNAM, Fulani Nationality Movement, don talk, and e dey for press, say they will take over this country. Na him dem dey do am, and na by force dem go do am. Na the thing wey some of us say we no go agree with that. I no go fit go talk about Plateau. Make I talk, I can talk about Benue. I go talk about Benue, but Plateau, because himself na the people come give am mandate now. Me, they give me for Benue. Me, I no gree. So na him know the thing wey he go do. But when the thing happen, when they say they kill people there, I will call him and sympathize with him, say make this kind thing, and my prayer dey with am, make this kind thing no continue again. And the way wey the thing dey happen there now, from the thing wey Fulani dey do now, they don wan turn the thing to be religion, and religion thing, when e begin happen, nobody is safe o, and the thing no go finish quick, as the case may be. So what I go talk about my brother and colleague in Plateau is that I will continue make I dey pray for am, make God help, make dem resolve that matter. I believe say make Nigeria be together. And the thing wey go help us be together be say our people must obey the law. We must have respect for our constitution, because that is the only thing that can bind us. And for me, as governor, I took oath of office. And na the thing wey dey guide me be that. So even when I say they should defend themselves, what I meant and what I have told them and what dem dey do as I talk to you now is to ensure that they use the weapon wey constitution don allow us to do. For instance, nobody stop you from make you dey carry cutlass dey waka about. If anything happen, you know how to do. Nobody stop you from using spear. If anybody attack you, you go fit also defend yourself. Nobody stop you from using the thing wey dem dey call dane gun. Dane gun is a weapon, but you can use it. But as far as I'm concerned, we're using the conventional security. But the problem be say they no dey enough. Dem dey try o, but the problem, they no plenty reach how dem go handle the problem wey we get for this our state and all that. So I say make dem get bow and arrow, no be offense for our constitution. But the thing wey we dey ask be say IPOB, they were using pump action. They go catch them. Though those one too, government no say make dem do am, but they go catch them. But why is the thing be say Fulani men dey use AK-47, they use AK-49, they use machine gun, they use explosives, and they no fit catch them. Dem still allow them. Then they go kidnap our children, then they go kidnap our people, then they go do all kind of atrocity, but they leave them. I don talk to Mr. President, say make he declare these people as he did to IPOB, say dem be terrorists. The man no gree do. So this is the problem, and this is why we are saying the country no dey equal as e supposed to be o, because even the president, the same oath of office wey me I take, president too, he carry the same oath of office, say he go defend all Nigerian people. But the thing wey president dey do now, he dey defend only Fulani people. He no dey defend Igbo, no Yoruba, no Tiv man, no Idoma, no Igede. They are just killing us. As I talk to you, they continue to kill us. And president know where these people dey. Dem go say they are unknown gunmen. One day there will be unknown president, an unknown governor, unknown minister, unknown this thing. This is where the country dey go. We are fast becoming the republic wey na banana, na him dey rule us. Nothing is going on.